Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA hamutuk ho Autoridade Munisípiu Dili halo prevensaun ba HIV SIDA iha Timor-Leste. Kuarta-feira ne'e, Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA hamutuk Autoridade Munisípiu Dili halo prevensaun ba autoridade lokál HIV SIDA iha Timor-Leste, iha Salaun Luz Claritas Dili, loron 14 fulan Setembru tinan 2022. Iha workshop ne'e, Vise-Ministru Estatál Lino de Jesus Torezão halo abertura ba workshop kona-ba papél autoridade lokál ba prevensaun HIV SIDA iha Timor-Leste. Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA, Atanásio de Jesus, iha nia diskursu hateten, objetivu husi workshop ne'e diskute kona-ba HIV SIDA nian hadat iha munisípiu ida-ne'e. Komesa tinan 2013 to'o fulan Jullu tinan 2022 ne'e, kazu HIV SIDA iha munisípiu Dili sa'e aas. Ba ida-ne'e sira otas foun sira-ne'e. Tanba saida, seidauk iha koñesimentu kle'an kona-ba moras hada'et ne'e, moras HIV SIDA ne'e. I iha Timor-Leste laran tomak, liuliu ba juventude sira tomak ne'ebé mak namkari iha territóriu laran tomak. Ba kamada husi idade tenra, idade nurak sira-ne'e, ho presiza mós governu nia apoiu, no mós presiza inan-aman sira atu fó esplikasaun, eduka ita-nia família sira, ema-laran sira ne'ebé mak ho otas nurak sira mós. Entretantu, Diretora Nasionál Kontrolu Doensa Saúde, Josefina Clarinha, hateten, tinan-tinan númeru kazu HIV SIDA aumenta ba beibeik. Iha tinan 2021, totál pasiente atinje 1526, to'o iha fulan Juñu tinan 2022, sa'e ba 1704 ka sa'e kazu 178. Ita-nia númeru kazu ne'e aumenta ba beibeik, aumenta loron-loron ne'e kazu aumenta. Ita taka tinan 2021 ho 1526, i foin mak to'o metade iha de'it fulan Juñu tinan 2020, ita aumenta tan 178 kazu foun para sai hamutuk 1704. 1704 kazu ne'ebé mak deteta. I kazu ne'ebé mak Ministériu Saúde deteta ne'e, la'ós de'it ba iha hatete dehan ema boot sira, lae. Hahú husi labarik sira foin moris, to'o katuas-ferik sira ne'ebé mak idade liu ona husi 60 anos. Ne'e atu hatete i feto ho mane ona hotu. Ida-ne'e atu hatete de'it mai ita dehan ema sé de'it iha risku atu hetan moras ida-ne'e. Sé de'it. Partisipa iha workshop ne'e Vise-Ministru Estatál Lino de Jesus Torezão, xefe suku, xefe aldeia no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosaria, Televizaun Timor Post.